se oix taan Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv taux mbuo baamh mienh nyei jauv, mbuo baamh mienh nyei jauv caux Tin-Hungh nyei jauv naaiv se maiv fih hnangv. Mbuo baamh mienh nyei jauv se haih juotc nyei, haih jomc nyei, mbuo mingh haih dorng. Mv baac Tin-Hungh nyei jauv se maiv haih dorng oc. Hnangv nor, maaih deix mbuo baamh mienh nyei jauv naaic mingh jomc aqv, mbuo nyei za'eix nzengc aqv. Mbuo nyei maengc hnangv jangx jiex nor, hnangv jangx mv maaih maengc nor, haih borqv mingh wuov ndaangc nyungc. Mbuo hnangv jangx nzengc aqv nyungc. Mouz jeiv noic horh aqv, hnangv daaih taux dorngx aqv naaiv, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Mv baac Tin-Hungh aengx borqv mingh wuov ndaangc. Tin-Hungh aengx bun mbuo aengx ziangh borqv mingh wuov ndaangc. Mbuo hnangv nor se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, maaih lamh hnamv maiv caux maaih lamh kaux taux Tin-Hungh koi ninh nyei jauv bun mbuo yangh. Yie oix bun mbuo mienh muoz-doic nduov wuov mangc yietc yiemc nduov wuov Ging-Sou. Mbuo buatc wuov zanc I^saa^laa^en Janx, I^saa^laa^en Janx Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv. Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv nyei benx norm nyungc zeiv bun taux mbuo ih zanc. Mv norm nyungc zeiv yie gorngv duqv camv nzunc aqv, mv baac aengx tov gorngv nzunc naaiv benx mv norm nyungc zeiv benx longx nyei bun taux mbuo mouz dauh Yesu mienh. Mbuo buatc yiem Cuotv I^yipv Buonv Sou oc, mbuo mienh muoz-doic buatc nyei yiem naaiv, mbuo buatc 14 zaang Cuotv I^yipv naaiv, Exodus oc, mbuo buatc Exodus 14 zaang 11 mingh taux 16 ndaauv deix nyei dongh yiemc Ging-Sou mbuo buatc. Mv baac yie hnangv nor gorngv mingh, mbuo hnamv daaih mbuo haiz camv nzunc aqv, mbuo bieqc hnyouv. Mbuo buatc Mose dorh jienv I^saa^laa^en Janx yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih nyei ziangh hoc, jiez gorn wuov zanc I^saa^laa^en oix cuotv nyei ziangh hoc, Mose bun ninh mbuo dengv bieiv nyei mienh yietc norm laangz mingh gorngv jiex norm laangz, norm laangz gorngv jiex norm laangz, mbuox jienv mingh. Mv baac I^saa^laa^en Janx gorngv, Meih maiv daaih nyauv yie mbuo. Yie mbuo yiem naaiv I^yipv Deic-Bung zoux nouh zoux gauv yaac duqv nyei. Yie mbuo yaac maaih nyanc maaih hopv yiem duqv jiex nyei. Mv baac nzengc meih dorh yie mbuo mingh, gorngv dongh wuov horpc zuqc mingh nyei dorngx, nziex mingh maiv duqv, nziex mingh maiv taux. Aeqv, yie mbuo yiem naaiv hnamv daaih mv baac longx nyei, nyungc taux I^yipv Janx yiem longx nyei. Liuz ninh mbuo gorngv mbuox naaiv, mv baac Mose, Tin-Hungh bun Mose nyei waac mv dingh liouh nyei mingh mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc cuotv, mbuo zuqc mingh fu-sux Tin-Hungh, mbuo zuqc mingh taux Tin-Hungh paaiv norm deic-bung longx nyei bun mbuo yiem wuov norm deic-bung naaic. Liuz ninh mbuo maiv haih fungc zoux, weic zuqc ninh mbuo benx I^saa^laa^en Janx, benx Hipv^lu Mienh nyei mienh muoz-doic. Liuz nor ninh mbuo maiv haih fungc zoux muangx Mose nyei waac biaux cuotv. Mose taux ziangh hoc Mose dorh jienv ninh mbuo cuotv. Liuz ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo cuotv aqv, yietc kang cuotv jiex yietc kang, mingh gau taux huaav, mbuo duqv mbu'ziex hnoi, Ging-Sou mbuo mv duqv longx saamv mangc. Mingh gau donx koiv nyei ziangh hoc, donx koiv nyei ziangh hoc nzengc aqv, maiv jauv mi'aqv. Liuz hnangv haaix nor mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc nzengc mbuo naaic mi'aqv. Mingh wuov ndaangc ndortv wuom daic, ndortv koiv daic, daaux sin nor buangh haaix nyungc. Liuz daaux sin nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei m'zing mangc buatc I^yipv nyei janx naaic dorh jienv baeng naaic cunh-cunh nyei zunc jienv daaih aqv. Zunc jienv daaih bun ninh m'zing haih mangc duqv buatc I^yipv nyei janx nyei baeng zunc daaih nyei jauv. Liuz nor bun ninh m'zing haih mangc buatc taux koiv, donx koiv, mv maaih jauv cuotv aqv, daic aqv, mv nzunc aqv. Liuz hnangv haaix nor zoux? Mbuo buatc I^saa^laa^en Janx hnangv haaix nor zoux? Mv norm ziangh hoc, ninh mv maaih jauv cuotv nyei ziangh hoc, ninh ngopv taux Mose. Mose, wuov zanc meih gorngv dorh yie mbuo cuotv. Yie mbuo gorngv mbuox meih mv duqv daaih njaaux yie mbuo, nzengc mingh yaac mv taux dorngx, biaux yaac maiv cuotv singx maengc. Meih gorngv mbuox yie mbuo Hipv^lu Mienh oix zuqc biaux cuotv. Mv nzunc naaiv meih buatc aqv, yie mbuo mingh yaac daaih njiec koiv daic aqv. Nqa'haav nqaang I^yipv nyei janx zunc jienv daaih aqv. Meih buatc yie mbuo mv maaih dorngx biopv nyei I^yipv Deic-Bung, cingx dorh yie mbuo cuotv daaih biopv naaiv deic-bung-huaang fai? Mose maiv haih fungc zoux. Mose yaac mangc jienv fih hnangv nyei. Mose buatc fih hnangv taux Hipv^lu Janx buatc fih hnangv nyei. Donx koiv aqv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc hnangv naaic. Mbuo nyei maengc maaih deix mbuo yaac yiem naaiv seix zaangc mbuo daaih buatc hnangv nor. Mbuo buatc jiez gorn mbuo sienx Tin-Hungh, sienx jienv mbuo hnamv taux gorngv, o, mbuo nyei maengc naaiv mbuo sienx jienv Tin-Hungh baengh orn nyei, maiv maaih haaix nyungc la'nyauv, maiv maaih haaix nyungc nzauh, maiv maaih haaix nyungc haaix daaih zoux hoic mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo sienx jienv Tin-Hungh hnangv nor hnamv, hnangv nor sienx jienv mingh, hnangv nor maaih nyungc sienx fim. Mv baac maaih norm ziangh hoc, taux mbuo nyei ziangh hoc mangc jienv mbuo nyei maengc maiv jauv cuotv aqv, ndortv koi aqv, jomc aqv, mbuo nyei maengc jomc mbuo naaiv aqv. Mbuo hnamv jienv gorngv nzunc naaiv, hnangv maaih laanh mienh ninh gorngv daic ziangx aqv, nzunc naaiv gengh daic ziangx aqv, mbuo maiv jauv cuotv aqv. Mv baac Mose ziouc naaic gaax Tin-Hungh, Tin-Hungh aah, meih bun yie dorh deix I^saa^laa^en Janx, Hipv^lu Janx taux naaiv naaiv, hnangv nor maaih jauv mingh naaiv daic nyei ziangh hoc taux aqv, ninh mbuo yaac ngopv gorngv yie mbuoqc horngh aqv. Tin-Hungh bun qiex cuotv daaih gorngv, Mose aah, Mose, ih zanc meih nyei buoz maaih haaix nyungc? Mose gorngv, Yie maiv maaih yietc nyungc. Yie maaih nduqc diuh biaav-mbiaac. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Diuh biaav-mbiaac meih cau jiex yangh koiv gu'nguaaic maah, wuom ziouc nqaai bun ninh mbuo yietc zungv jiex duqv nzengc. Mose cingx daaih gorngv mbuox Hipv^lu Janx, Meih mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv heuc meih mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh, hungx jienv mingh. Ninh mbuo hnangv haaix nor jienv njiec koiv aqv. Mv baac Mose gorngv mbuox ninh hungx wuov ndaangc mingh. Ninh mingh nyei ziangh hoc, Mose nyei biaav-mbiaac nuqv jienv gu'nguaaic lungh, hungx jienv wuov ngaanc ziqc koiv. Ninh mbuo njiec taux korv-hlen hnangv nor, wuom nqaai jienv mingh. Mingh, ninh mbuo mingh jienv wuom nqaai jienv, nqaai jienv buoz-ndoqv mi'aqv. Jiex taux wuov ngaanc korv-hlen, naaiv mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh dongh norm eix leiz aqv. Mbuo maaih lamh kaux se dongh naaiv aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh njoux maengc nyei ziangh hoc, mbuo baamh mienh nyei maengc aqv jomc mbuoqc naaiv. Tin-Hungh njoux maengc nyei ziangh hoc ninh koi jauv bun mbuo cuotv dongh naaiv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh se dongh naaiv. Mbuo maiv zeiz hnamv taux gorngv ih hnoi taux naaiv mbuo nyei maengc jomc naaiv, mbuo gengh jomc naaiv, maiv naaiv deix hnangv naaic, mienh muoz-doic. Yie buatc mbuo naaiv maaih camv dauh hnangv liuz jiem mbuo yaac buatc, hnangv mbaenh nyaam mbuo yaac buatc, aengx jiex mingh dieh dauh yaac zungv maaih jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv maaih jauv cuotv aqv. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Mbuo hnamv daaih, mv baac mbuo corc aengx maaih jauv Tin-Hungh mborqv bun mbuo ziangh mingh wuov ndaangc, maaih jauv bun mbuo cuotv mingh wuov ndaangc camv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo bungx hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien hnangv ih zanc nor, mbuo buatc Cuotv I^yipv Guoqv Sou 14 zaang, yiem 11 yiemc mingh taux 16 yiemc, yie mv maaih ziangh hoc doqc bun mbuo muangx donx haic. Hnangv nor mienh muoz-doic, mv baac mbuo aengx mangc yiemc Singx Nzung Sou mangc gaax hnangv nor. Mbuo buatc Singx Nzung Sou yiem naaiv 25 zaang 12 yiemc. Naaiv yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv bun mbuo muangx. 12 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh taaih Ziouv, ninh oix njaaux wuov dauh ginv yangh horpc nyei jauv. O mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix ginv mbuo, bun mbuo nyei maengc naaic yangh duqv zuqc jauv, maiv zuqc daic nyei jauv, maiv maaih dorngx gorngv haih nqaeqv duqv ndutv gorngv Tin-Hungh nyei jauv aqv, mienh muoz-doic. Ninh gorngv zuqc taaih Tin-Hungh cingx daaih Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv maiv zuqc daic nyei jauv. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo sienx Yesu mienh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv nyei. Mv gunv yie ganh ni, mbuo yaac buatc jiex. Dieh dauh haaix dauh mbuo yaac hiuv jiex. Mbuo nyei maengc haih nzengc nyei. Se gorngv mbuo maiv gan Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc taux ziangh hoc nzengc, haaix dauh dorh mbuo aengx maaih haaix diuh jauv cuotv nyei fai? Mv maaih. Mbuo nyei maengc taux haaix, wuov taux wuov hnangv ziangh mi'aqv, mienh muoz-doic. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh dorh mbuo nor, mbuo maaih diuh jauv cuotv. Tin-Hungh, mbuo taaih ginx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh mbenc jauv bun mbuo cuotv, dongh mbuo nyei baamh gen nyei maengc nzengc wuov norm ziangh hoc, mbuo baamh gen nyei jauv jomc wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh mbenc mbuo nyei jauv cuotv, bun mbuo cuotv. Mienh muoz-doic, yie tov gorngv diuh gouv bun mbuo muangx. Maaih dauh janx, maaih dauh janx ninh benx nyei, ninh maaiz duqv norm jaqv hlo nyei, ninh oix youh jienv koiv mingh. Ninh ganh nduqc dauh janx hnangv. Yie jangx zuqc gorngv nzunc bun mbuo muangx mi'aqv. Ninh hungx jienv huaav Pacific bung mingh domh koiv naaic, mingh gau taux ndaamv-jaux, mv hiuv duqv zong zuqc la'bieiv fai zong zuqc domh mbiaangx haaix nyungc mv hiuv. zorqv ninh yietv zong zuqc nyei ziangh hoc ninh nyei jangv huv nzengc, muonc nzengc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor zoux, ninh maaih jangv dorh ninh aqv, maaih nzangv dorh ninh aqv. Wuov nzunc hnoi ninh za'naaic ndortv naaic koiv mi'aqv. Ninh lo hnangv haiz mienh gorngv daaih nziaaux bueix ni, daaih nqox bueix ni, youh binc wuom mbiouh jienv mingh. Mbiouh jienv mingh gau taux ndongc haaix go yaac mv hiuv, mv hiuv duqv gorngv haaix bung benx koiv-hlen, haaix bung benx wuov domh koiv ninh mv hiuv aqv. Hnangv ninh la'guaih hnangv nor mbiouh jienv mingh, mbiouh jienv mingh gau hnangv nor, ninh hnamv taux gorngv ninh nyei saeng-eix jauv nzengc aqv. Ninh nyei zinh nyaanh mv hiuv duqv gorngv guei bun haaix dauh aqv, ninh nzengc aqv. Ninh nyei maengc yaac nzengc ih hnoi aqv, hnamv daaih weic zuqc mv hiuv duqv gorngv koiv-hlen dongh haaix bung, haaix bung benx domh koiv mv hiuv aqv. Sueih binc nziaaux la'guaih nor buonc jienv ninh mingh hnangv. Liuz ninh hnamv taux mv deix jauv, ninh aengx hnamv taux gorngv maaih haaix dauh haih njoux duqv yie nyei maengc cuotv. Zinh ndaangc haiz mienh gorngv jiex gorngv Yesu Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh wuov dauh Ziouv. Se gorngv yie haih hiuv duqv taux gorngv za'gengh maaih dauh Tin-Hungh, ih hnoi yie haih maaih jauv cuotv taux wuov haav koiv-hlen, yie cingx daaih haih sienx gorngv maaih dauh Tin-Hungh haih njoux nyei maengc. Ninh hnangv nor hnamv, ninh yaac mv daux gaux, ninh weic zuqc ninh mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh, ninh mv daux gaux haaix nyungc. Sueih binc hnangv nor hnamv jienv mingh. Liuz ninh sueih binc wuom mbiouh jienv ninh mi'aqv. Mingh gau hnangv nor, mingh gau ninh naaiv buatc yietc diuh domh ndiangx, ndaauv nyei, orqc hlo nyei, buatc wuom mietv jienv diuh domh ndiangx daaih bun taux ninh ga'hlen. Ninh cingx daaih baamz diuh ndiangx mingh zueiz jienv naaic. Zueiz jienv naaic diuh ndiangx, yietc binc biaa jienv diuh ndiangx mingh, mv duqv haaix bung benx koiv-hlen, haaix bung benx naaic huaav domh koiv maiv hiuv aqv. Mv baac ninh sueih binc diuh ndiangx dorh jienv ninh mingh gau, mangc jomc m'zing aqv, buatc maaih dang nyei. Buatc maaih norm dang yiem wuov ngaanc wuov bung, mangc jomc koiv wuov buatc maaih norm haaix faah dang yiem wuov. Ninh maiv hiuv duqv gorngv norm haaix faah dang naaic benx koiv-hlen aqv fai benx jangv wuov nzangv nyei dang fai ninh maiv hiuv. Mv baac ninh seix guaaih jienv mingh bung. Liuz nor guaaih jienv mingh aengx yiem naaic yietc muonz. Mv baac mangc duqv buatc dang aqv. Yiem naaic yietc muonz liuz, ninh cingx daaih aengx guaaih jienv mingh taux norm laangz. Ninh cingx daaih cuotv mingh yiem norm laangz, ninh ziouc gorngv taux naaic ziouc lorz Tin-Hungh yiem naaic jiez gorn mingh. Tin-Hungh njoux ninh cingx daaih nqa'haav hiuv, nqa'haav daaih mbuo Yesu mienh ziouc hiuv duqv mv diuh gouv daaih gorngv bun taux mienh camv muangx, mbuo mienh muoz-doic. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Mbuo baamh mienh aah, mbuo mv bangc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor maaih jauv cuotv. Maaih haaix dauh njoux maengc nyei Ziouv, haaix dauh njoux duqv mbuo maengc cuotv fai? Mv maaih. Mbuo hnangv haaix mbuo daaih hnangv wuov mi'aqv. Mbuo ndortv wuom daaih daic yiem wuom mi'aqv, mbuo ndortv koiv daaih daic yiem koiv mi'aqv. Gorngv taux ndortv koiv yie mv baac ndortv camv nzunc mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo nyei maengc nzengc wuov norm hnoi, Tin-Hungh njoux mbuo nyei maengc dongh wuov hnoi yaac cuotv daaih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo maaih lamh hnamv yiem naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh gorngv haaix dauh taaih yie, laengz bun yie njoux ninh nyei, njaaux ninh yangh yie nyei jauv. Mbuo buatc hnangv nor Singx Nzung Sou ninh nor gorngv. Liuz da'nyeic joux waac ninh gorngv, wuov dauh mienh nyei jauv yietc liuz maiv juotc yaac maiv jomc. Ninh gorngv maaih jauv cuotv. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh bun nyei jauv yietc liuz yaac maiv juotc, yietc liuz yaac maiv nzengc. Mbuo maaih jauv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Tin-Hungh njaaux mbuo yangh jauv benx longx nyei jauv, yaac benx ziangh maengc nyei jauv hnangv nor. O, laengz zingh Tin-Hungh mbuo mienh muoz-doic. Mbuo buatc dongh mv deix aac, mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv muonc nyei bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Liuz mv baac mbuo hnangv nor yaac baac, mbuo buatc mbuo jangx duqv yietc yiemc Ging-Sou mbuo haiz maaih camv dauh mienh muoz-doic daaih gorngv, daaih jangx, daaih corngh. Mv baac mbuo yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou mbuo jangx duqv yiemc Ging-Sou. Se gorngv mbuo haaix dauh jangx duqv, mbuo jangx duqv yiem ih hnoi mingh nor mbuo jangx duqv yiemc Ging-Sou. Mbuo buatc yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang mbuo buatc yiem 12 mingh taux 13, mbuo buatc yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbuo baamh mienh yangh nyei jauv, ninh gorngv maaih ziangh hoc ndorpc, Mbuo maaih baamh mienh yangh nyei jauv maaih ziangh hoc ndorpc, maaih ziangh hoc mun, maaih ziangh hoc nyiemv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo daaih baamh mienh, mbuo maiv lengc jeiv taux maiv gaengh sienx nyei mienh. Mbuo taux nor fih fih naaic hnangv, maaih ziangh hoc mbuo yaac haih ndorpc, maaih ziangh hoc mbuo yaac haih mun, maaih ziangh hoc mbuo yaac haih buangh zuqc baengc tongx fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo yaac haih benx sokv nyei baengc, maaih ziangh hoc mbuo haih benx ziex nyungc baengc caux maiv gaengh sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv benx nyei, mienh muoz-doic. Mbuo maiv dungx hnamv bieqc hnyouv dorngc, o, mbuo Yesu mienh mbuo mv butv baengc, o, mv dungx hnamv taux naaic. Mbuo Yesu mienh haih nyei butv baengc nyei jauv, weic zuqc naaiv norm baamh gen daaih benx lungh ndiev la'nyauv nyei deic-bung. Norm baamh gen naaiv haih butv baengc nyei, mienh muoz-doic. Liuz hnangv nor mv baac mbuo mangc gaax Yesu mienh butv baengc hnangv haaix nor zoux, mbuo buangh zuqc nyei la'nyauv nyei sic hnangv haaix nor, mbuo buangh zuqc nyei sic maaih haaix dauh njoux mbuo fai maaih haaix dauh tengx mbuo nyei fai? Dongh naaiv ganh lengc nyei jauv dongh naaiv hnangv, mienh muoz-doic, mbuo mangc 10 zaang oc, 12 yiemc ninh gorngv, haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv oix zuqc faix fim yaac haih ndorpc meih mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh oix loc, ninh gorngv oix loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc, Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv siex duqv cuotv, yaac maaih qaqv diev duqv hingh naaiv lorqc, mbuo mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv Yesu mienh maaih buangh haih nyei. Aeqv, mbuo buangh, mbuo maaih haaix nyungc za'eix, maaih haaix dauh tengx duqv mbuo, maaih haaix dauh bun jauv mbuo cuotv, maaih haaix nyungc za'eix tengx duqv mbuo haih cuotv duqv bioux duqv ndutv nyungc. Mienh muoz-doic, ninh gorngv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Maaih deix mbuo kungx bieqc hnyouv dorngc gorngv seix hnyouv nyei sic se nyungc baav maiv zeiz, camv nyungc haic. Nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic butv baengc fai, ndortv naanc fai, kuonx hnyouv nyei fai, la'nyauv nyei sic, ziex nyungc nyei jauv mbuo buangh nyei, mbuo mienh muoz-doic, mbuo Yesu mienh buangh nyei. Dongh naaiv mbuo buangh, mbuo maaih lamh dorngx taux, mbuo maaih lamh dorngx bangc, weic zuqc mbuo maaih dauh Ziouv Yesu Giduc, ninh bun jauv mbuo, bun qaqv mbuo, bun za'eix mbuo, bun jauv mbuo cuotv taux dongh wuov mbuo zuqc daic mv baac maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, wuov diuh jauv ninh bun mbuo cuotv, mienh muoz-doic. Naaiv mbuo maaih lamh dorngx taux, mbuo taux maaih lamh dorngx hnamv nyei, mienh muoz-doic, mbuo aamen nyei fai? O, dorh jiex Tin-Hungh mbuo, mbuo maaih wuov diuh jauv yiem mbuo nyei maengc ziangh jienv mbuo. Yie jangx zuqc nyei kuv loz-gaeng doic naaiv se muangx. Jangx zuqc jiex daaih nyei zinh ndaangc wuov hnyangx, zanc buangh zuqc ninh gorngv, O, Tin-Hungh aav lamh deix mingh loh, nziex mingh ndaangc mbuo oc. Maiv ndaangc oc. Ih zanc daaih caux mbuo yietc jauv yiem jienv naaiv nyei, maiv maaih mingh ndaangc. Se laengz zingh Tin-Hungh, mbuo corc se yietc zungv yiem nzoih nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor Tin-Hungh mbenc nyei jauv bun mbuo. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo kaux Tin-Hungh nyei jauv hnangv naaiv, mbuo sienx Yesu nyei za'eix se hnangv naaiv. Hnangv nor mbuo cingx daaih maaih lamh dorngx hnamv, maaih lamh dorngx kaux. Mbuo yangh nyei oix zuqc faix fim ndiev haih ndorpc. Ninh gorngv Ging-Sou gorngv taux hnangv nor. Ninh gorngv mbuo haaix zanc ndorpc njiec nyei ziangh hoc, oix zuqc heuc Yesu tengx mbuo. Mbuo haaix zanc ndorpc, mbuo zanc maaih haaix nyungc buangh zuqc mbuo nyei maengc, mbuo heuc Ziouv Yesu tengx. Mienh muoz-doic, hnangv nor ninh gorngv, mbuo ndorpc njiec nyei ziangh hoc Tin-Hungh maaih jauv bun mbuo cuotv. Mbuo ndorpc njiec nyei ziangh hoc Tin-Hungh maaih jauv bun mbuo cuotv. Mbuo buatc da'yietv joux waac, tov zuiz, mbuo baamh mienh nyei jauv jomc, mv baac Tin-Hungh nyei jauv cuotv daaih tengx jienv mbuo. Naaiv benx da'yietv joux waac. Da'nyeic joux waac ninh gorngv, njoux duqv mbuo cuotv nyei jauv yiem Yesu Giduc hnangv. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc haih njoux duqv mbuo baamh mienh nyei maengc se nduqc dauh Ziouv. Mbuo buatc Yesu Giduc se njoux maengc nyei jauv bun taux mbuo mienh muoz-doic. Mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc Matv^taai Sou, mangc gaax Matv^taai Sou da'cietv zaang hnangv haaix nor gorngv, 13 yiemc. 13 yiemc taux 14 yiemc ninh gorngv, oix zuqc bieqc hepc nyei wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv haic, jangv nyei oc. Ninh gorngv jauv yaac kuh yangh nyei, yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Mv baac ninh gorngv bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh hepc nyei, Jauv yaac aqc duqv yangh nyei, lorz duqv buatc nyei. Wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc oc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Yesu mienh yangh nyei jauv maiv nangc hungh hec, weic zuqc hepc haic, yaac aqc duqv lorz nyei oc. Hemx nyei jauv se aqc duqv lorz. Aqc duqv lorz nyei mienh se aqc duqv bieqc. Aqc duqv bieqc nyei mienh se bieqc nyei mienh zoqc. Hnangv nor ninh gorngv, se gorngv mbuo zuqc lorz jienv mingh, bieqc taux mingh, hemx nyei mbuo yaac bieqc, aqc nyei mbuo yaac bieqc, weic zuqc haaix nyungc? Ziangh maengc nyei jauv. Ziangh maengc nyei jauv aqc nyei mienh muoz-doic, maiv zeiz hungh hec piux jienv mingh, la'guaih duqv bieqc, maiv nangc hnangv naaic. Mbuo se gengh zuqc hungx jienv mingh, gengh hemx nyei mbuo mbengx jienv bieqc, caangv jienv bieqc, cingx daaih mbuo bieqc duqv mingh, mbuo buatc hnangv nor. Ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv jauv jangv nyei, yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Jauv jangv oc, mbuo buatc baamh gen naaiv jauv jangv nyei, mingh nyei mienh yaac camv gorngv mbuo buatc hnangv nor. Daaih cuotv nyei mienh mbuo naaiv, ih hnoi mbuo duqv mbu'ziex, cietv betv ziepc fai mbu'ziex mbuo mv hiuv oc. Ih hnoi mv duqv mbuo daaih saau hiuv, mv baac mbuo hiuv duqv nyei fai? Tov zuiz oc, hmuangx meih paa dih wuov deix mbu'ziex nyungc. Yie hnamv daaih haaix hmuangx meih paa dih nyei gauh camv ih hnoi mbuo daaih cuotv nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc deix mbuo haih mengh baeqc taux gorngv jauv baamh gen nyei jauv hnangv haaix nor, oc, Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor. Ninh gorngv jauv jangv nyei yaac kuh yangh nyei, yangh wuov diuh jauv nyei mienh. Ninh gorngv se mingh taux nqa'haav laai se mv haih maaih haaix dauh njoux duqv mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo mv zeiz gorngv taux hemx taux baamh gen, mv baac baamh gen nyei jauv hnangv naaic, Tin-Hungh nyei jauv hnangv naaiv. Aeqv, mbuo maiv zeiz aapv oc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh nyei jauv se yiem mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo ganh ginv aqv, mbuo ganh lorz. Aeqv, mbuo ganh yangh maiv gunv hemx nyei, aqc nyei, meih ganh oix zuqc bieqc. Maiv zeiz mienh henx, maiv zeiz mienh dorh, maiv zeiz mienh fongv meih, mv baac meih ganh maaih hnyouv oix lorz Ziouv Yesu, gan jienv Ziouv Yesu jauv mingh. Naaiv meih ganh, meih ganh bieqc. Taux nqa'haav duqv njoux naaiv maiv zeiz meih bieqc weic duqv dieh dauh duqv njoux, maiv zeiz hnangv naaic. Meih ganh bieqc meih ganh duqv njoux, meih ganh bieqc meih ganh duqv kuh yiem. Naaiv se Tin-Hungh nyei jauv hnangv naaiv mingh. Liuz nor hnangv nor se oix mbuo mienh muoz-doic ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, oix muangx Tin-Hungh nyei waac, yangh Tin-Hungh nyei jauv, horpc ninh nyei leiz. Ninh gorngv taux hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo aengx mangc yiemc. Mbuo aengx mangc yiemc Ging-Sou yiem naaiv Hipv^lu Sou, mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax, yiem 10 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Zuangx gorx-youz aac, hnangv naaic, ninh gorngv mbuo weic Ziouv Yesu nyei nziaamv bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Yesu weic mbuo koi siang-jauv dongh ziangh jienv nyei jauv. Ninh gorngv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo yangh naaiv mingh. Ninh gorngv, naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin hnangv nor. Ziouv Yesu daaih koi jauv bun mbuo baamh mienh bieqc. Ninh koi tong duqv mbaeqc jienv tin-dorngh nyei gaengh wuov kuaaiv ndie, koi tong daaih. Mbuo yangh Yesu nyei jauv weic zuqc ninh longc ninh nziaamv tengx mbuo koi tong naaiv, mbuo gan Ziouv Yesu bieqc. Ninh gorngv taux mbuo dieh diuh jauv maiv maaih. Ziouv Yesu maiv maaih dieh diuh jauv bun mbuo baamh mienh haih bieqc mingh taux tin-dorngh guoqv. Cuotv liuz gan Yesu diuh jauv yiem mv deix Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux ninh gorngv, zuangx gorx-youz aac, hnangv naaic mbuo weic Ziouv Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc. Ninh gorngv gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Ninh gorngv Yesu weic mbuo koi siang-jauv oc. Mbuo mienh muoz-doic jienv nyei dongh joux waac bun mbuo. Yesu koi siang-jauv. Siang-jauv se dongh haaix diuh jauv? Tin-dorngh guoqv nyei jauv aqv. Zinh ndaangc mbuo yiem loh buoqc zaangc, yie se zinh ndaangc se zaangc mienv nyei mienh. Yie maiv zeiz cuotv seix sienx Yesu maiv zeiz hnangv naaic. Yie se zaangc mienv mienh, lauh nyei mienh. Mv baac yie ganh goiv hnyouv sienx Yesu, yaac maiv maaih haaix dauh aapv yie. Mv baac yie ganh oix goiv hnyouv sienx Yesu daaih, cingx daaih Yesu bun yie hiuv duqv Ziouv Yesu diuh siang-jauv, weic zuqc Ziouv Yesu koi tong nyei jauv, bun yie yangh Yesu nyei jauv gan jienv bieqc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc jienv nyei yiem naaiv ninh gorngv, Mbuo Yesu mienh oix zuqc maaih hnyouv laengz. Ninh gorngv maaih hnyouv bun bungx laangc nyei bieqc Yesu diuh jauv oc. Mbuo mienh muoz-doic hnangv jangx mbuo gorngv ndaangc jiex daaih nor, mbuo yietv sienx Yesu wuov zanc, Tin-Hungh bun diuh jauv bun mbuo yangh jienv gan jienv ninh mingh. Maiv zuqc yangh pienx oc, duqv mingh pienx mingh nzaanx haaix nor, mv baac ziepc zuoqv gan jienv mingh. Aeqv, taux mbuo nyei maengc haaix zanc, mbuo nyei maengc haiz maiv lamh kaux nyei dorngx aqv, wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh nyei jauv daaih bun mbuo cuotv wuov norm ziangh hoc. Yesu Giduc dorh mbuo yangh siang-jauv, mbuo gan jienv naaiv diuh siang-jauv bieqc tin-dorngh, mbuo gan jienv Yesu nyei jauv, naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Mbuo buatc dongh deix Ging-Sou, mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz haaix norm dorngx ni haiz mv bieqc hnyouv fai, haaix norm dorngx haiz kaav jienv hnyouv fai, qiemx zuqc naaic mbuo gunv bungx laangc nyei naaic. Liuz, jiex liuz naaic, mbuo haaix dauh gorngv, Orqc, yie mv gaengh duqv zipv Yesu ni, yie mv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz ni, yie mv gaengh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac ni, yie oix hoqc Tin-Hungh nyei waac gunv mbuox oc. Yie nyei telephone yaac mbuo lorz duqv buatc nyei. Yie nyei mbuox mbuo yaac hiuv nyei. Aeqv, fai diex dauh nor dengv diev nyei jiu-baang dorn mbuo yaac naaic duqv mengh baeqc nyei. Liuz nor mbuo gunv naaic. Liuz mbuo mangc gaax tin-dorngh guoqv nyei jauv ndongc haaix, bieqc mingh ndongc haaix longx. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, liuz nor mbuo buatc maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv, mbuo baamh mienh nyei jauv jomc, Tin-Hungh nyei jauv oix cuotv daaih dorh jienv mbuo mingh. Mbuo haih duqv cuotv daic nyei jauv, duqv bieqc siang-ziangh maengc nyei jauv se weic Yesu hnangv. Liuz oix zuqc lorz duqv buatc Yesu Giduc nyei siang-jauv gan jienv ninh mingh. Mbuo mienh muoz-doic deix nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv haiz liuz Ging-Sou nyei waac mbuo bungx hnyouv. Mbuo maaih Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc nyei jauv hnangv haaix nor mingh. Gunv mbuo haiz maaih ziangh hoc haiz kouv haiz jomc aqv, mbuo za'eix nzengc aqv. Maaih deix ndie-sai zungv nzengc za'eix aqv. Tin-Hungh bun ninh jauv cuotv daaih, Ziouv Yesu nyei jauv dorh jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo aengx ziangh nzunc aengx borqv jienv mingh ndaauv nyei. Hnangv naaiv mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux. O yie mbuo cien oc, longc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo nyei Yesu Giduc, yie mbuo ziangh maengc nyei gorn, ziangh maengc nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi maaih Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hiuv deix, maaih Ziouv Tin-Hungh Yesu Giduc nyei waac dorh yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo haaix zanc nyei maengc nzengc wuov zanc, meih Ziouv Yesu Giduc bun jauv cuotv daaih dorh jienv yie mbuo mingh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Yie mbuo haiz maaih ziangh maengc se zuqc bangc kaux meih Ziouv Yesu Giduc hnangv. Laengz zingh oc. Ih hnoi meih Ziouv Ging-Sou nyei waac taan bun taux yie mbuo mienh muoz-doic yietc zungv daaih naaiv jiu-baang doic. Meih ganh yungz yie mbuo maengc, bun yie mbuo mouz dauh mienh duqv meih Ziouv nyei siang-ziangh maengc, meih Ziouv nyei siang-jauv yangh duqv zuqc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi meih Ziouv nyei waac dongh deix bun yie mbuo mv jauv mienh fungx bun meih Ziouv Yesu duqv njang-laangc yiem meih Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien. Dorh ziqc Ziouv, dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh oc. Diex nor hitv mbuo doix buangh jiex. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic.